Lilong Kendra ki manung channa leiriba Oinam Laiphrakpam hiram khudingda sotthana leiri lambi thonggi phibam phatmandabagi lambida angang unnaba yaure athubada koilas thaduna semjin bidrabadi makhal makha kayagi akanba khongjang sing changsilagani haina Oinam Laiphrakpam gi maira paibi koisnam be mana local MLA amadi Manipur lengakta thamlakle wafam asing ngarang Oinam Laiphrakpam ki club sing amadi maira paibi loop singna Sinduna Laiphrakpam community hall da miyamna chathakhiba wakat mifam amada KHB mana paumi singda phungdorakpani mahakna makhata na hai Lilong Kendra gi manung channa Oinam Sawongbung GP gi lambi thonggi phibam asi asuki matik phatre thaknaba afaba ising phanglakta su chahi ani farakle lambi thong semjin biyo haina mamangda su kayara khongjang changsin khrabasu local MLA amadi Manipur lengak na ngasi fawba tabidana lairakpa yamna laibak thibani nong taba matamda laikhom thokpa aduga nusa Saragana ufulna lambi chathok chasin tawba ngamnadre mahairosingna mahai tamba chatpa ngamnadre mirobi nupi lambida angang unaba yaure gari chatkibada nungai kapthorakpadagi panduna asok apan kaya yaukre lambi asi CM masasu laktuna ukhrabani aduna semjilagani haibagi thajaba piramlaga tumina laisin-khiba asi thamoi sokna nungai jade haike amaromda thaknaba isingi lamda yenglurabasu Oinam Sawongbung water supply scheme amadi Laiphrakpam maning leikai water supply scheme ani asi mathau tawdaba amadi saba loisindaba na afaba ising thakpa phangdaba matam kusilakle kumja English kundagi saba haurakpani maintenance ki matam loisilakadauraba fawba ngasi fawba saba loisindana leiri athubada Manipur Sarkar local MLA amadi mari lenaba department singna loisinbiduna miyamda thaknaba afaba ising fanganbiyo haike Laiphrakpam amadi wangoi faunariba lambi turel mathak ta nongna sariba yamna maru oiba thong asisu athubada loisinbiduna miyamna thengnariba awaba kaya asi kokhanbiyo haina mari leinaba singi pukning chiksilakle Salam haiba si contractor je seasonal lotion bigadaba je ngasi bawda lotion biakte 2025 year buji bawda hoje 2027 bogi manung de maintenance oigadaba thong je ngasi bawda kanamta hanna yeng tra lotion bi je aduna school chaliba adagi thabai hingang chaliba mi khudimak se karai di karam tawna kamaina chatkadagi habado mayam amuktang yengjen biu aduga toti sing je Laiphrakpam praja jing toti sing phang tab je chahi ani sure